Tapi bungkus lah, eh, bagi rato nian. Kalu pacak ado timbangan, Mak. Jadi dak ado saling apo namonyo? Saling apo namonyo? Saling sikut. Ih, bukan. Saling iri. Iyo. Banyak yang ini, banyak yang itu. Buah nangko ni, banyak nian kau gunonyo. Nah, pilih nah, eh. Pacak kau rendang ini, sayur. Ini nah, pacak direndang. Iyo, apo, Mi? Masak? Pacak direndang. Amdike. Baru denger aku, ih. Iyo, dak ado. Yo, payo ki, bener gek kau kebanyakan ini. Iyo, kato ini nah, eh, pacak yang cak yang dalam-dalam apo dio namonyo? Dak, apo dio namonyo nah, eh. Pacak kau buat gorengan, cak bakwan, bakwan jadi harus. Dak ado itu jugo pacak. Ai. Apo itu nah? Kalu ini kau pacak kau sambel. Nah, rendang lah itu besok. Kau belilah bumbu rendangnyo di kalangan. Ya rendang kau. Boh. Pacak galo berarti dibuat makanan, Pi. Jangan kau buang, Pi. Payo, payo, Gek, eh. Ah, tapi dak percayo aku, Ki, ah. Iyo. Masa pacak direndang? Kulit nangko. Dak galak pulo aku, ah. Dio direndang-rendang dah. Dio, cak miskin bah. Ya sudahlah, dak usah lah, eh. Buang deh, Gek, buang, eh. Buang, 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 buang. Ye. Sini be lah, lagi ado tukang sampah mbeknyo. Ya sudah. Nah, masuk. Ambil ah. Sayang. Ai kacak dulu ai, kalu pacak direndang. Besok berbumbu aku kalangan. Banyak dak? Ah, banyak lah. Ah, palang untuk 2 hari. Jadilah kan? Ah, lagi buntu je ni.